formica ma i formica ma i formica ma i formica ma i orso orso gatto mao gatto mao gatto mao gatto mao cane gatto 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 mucca nio mucca nio nio mucca nio volpe huli volpe huli volpe huli volpe huli rana chingua rana chingua rana chingua rana chingua cavallo maa cavallo maa cavallo maa cavallo maa leone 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 chingua leone chingua topu laošu topu laošu topu laošu topu laošu formica maa formica maa orso xiong orso xiong gatto mao gatto mao cane gau cane gau muka nio muka nio muka nio volpe huli volpe huli rana cyngua cingua rana cingua cavallo maa cavallo maa maa leone shizi leone shizi topo maiale cucciolo coniglio tigre cu tigre aula aula orologio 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 porta men porta men porta men parimento divan parimento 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 cucciolo coniglio tigre aula libro orologio scrivania scrivania porta porta pavimento pavimento fiore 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 amico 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 lezione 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 alunno sedia corpo corpo mano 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 fiore qua amico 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 alunno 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 mano dito braccio gamba gamba piede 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 viso occhio 眼睛 naso 鼻子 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 耳 耳 耳 耳 耳 耳 耳 耳 耳 口 耳 耳 耳 耳 耳 耳 耳 cómo 耳 耳 耳 耳 cibo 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 manzo 牛肉 manzo 牛肉 manzo 牛肉 manzo gamba tui gamba tui piede gai piede gai viso mien dui viso mien dui occhio 眼睛 occhio 眼睛 naso 鼻子 鼻子 orecchio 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 muka coo buka coo cibo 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 manzo nio rò manzo nio rò pane mien bò pane mien bò pane mien bò pane mien bò caramella tango caramella tango caramella tango caramella tango pollo ci pollo ci pollo ci guavo dan uavo dan uavo dan uavo dan uavo dan uavo dan pesce pesce marmellata marmellata patata patata riso rizzo rizzo zucchero tang zucchero tang acqua acqua pane pane caramella tango tango pollo pollo uovo dan uovo dan pesce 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 uo marmellata guociang marmellata guociang patata lung tù rizo fàn fà tà zuquero tang 축hero tang TANG ACQUA SUI ACQUA SUI LATTE NIO NATE LATTE NIO NATE LATTE NIO NATE LATTE NIO NATE APERTO Aperto. Vicino. Venire. Venire. Partire. Guarda. Guarda. Vedere. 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 gongsu raccontare gongsu raccontare gongsu raccontare gongsu latte new night latte new night aperto da kai aperto da kai vicino guan vicino guan venire lai venire lai partire zao partire zao guarda kai guarda kai vedere kandao vedere kandao ascolta ting ascolta ting dire shuo dire shuo raccontare gongsu raccontare gongsu sudersi zuo sudersi zuo sudersi zuo sudersi zuo stare in piedi zhi jia stare in piedi zhi jia zhi jia inizio kai shi inizio kai shi inizio kai shi inizio kai shi chiamata Chiamata Fare Fare Aiuto Conoscere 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 Tozze Dado Tozze Dado Tozze Dado Tozze Bollire Chu Bollire Chiu Bollire Chiu Bollire Chiu Sudersi Zuo Sudersi Zuo Stare in piedi Zijia Stare in piedi Zijia Inizio Kaisi Inizio Kaisi Chiamata Hu jiao Chiamata Hu jiao Fare Zuo Fare aiuto conoscere rendere dado bollire infornare friggere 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 volere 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 avere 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 acquistare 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 camminare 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 步行 cor pedos pao correre saltare tièo saltare tièo saltare tièo tièo danza udau danza udau danza udau danza udau giocare wang giocare wang giocare wang wang infornare friggere volere volere avere acquistare acquistare camminare camminare correre correre saltare saltare 跳 danza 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 wu dao giocare giocare guan catturare guaju catturare guaju catturare guaju catturare guaju cantare chant cantare chant cantare chant chant notare yu yong notare notare taglio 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 disegnare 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 toccare piangere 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 piace piangere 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 grazie incontrare incontrare catturare catturare cantare cantare notare notare taglio taglio chiè disegnare qua disegnare qua toccare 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 piangere piangere piace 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 grazie grazie incontrare incontrare lavaggio 洗 lavaggio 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 洗 indossare cuan indossare cuan indossare cuan indossare cuan volare volare fi volare fi volare volare fi fi aspettare 等待 aspettare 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 等待 fermare fermare tim fermare tim fermare tim fermare tim morire si morire si morire si morire si cravatta vivere vivere dopo ancora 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 lavaggio 洗 lavaggio 洗 indossare volare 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 fermare morire morire cravatta cravatta vivere 生活 vivere 生活 dopo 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 ancora 再次 ancora 再次 di di 通过 di 通过 di 通过 giù xia giù xia giù xia giù xia presto zào presto zào presto zào presto zào adesso xia zài adesso xia zài adesso xia zài xia zài su chu su chu su chu chu molto 非常 molto 非常 molto 非常 molto 非常 quando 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 什麼時候? quando? 什麼時候? dove? 哪裡? dove? 哪裡? dove? dove? 哪裡? a? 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 nil? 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 d 通過 d 通過 nil? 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 su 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 molto 非常 molto 非常 quando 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 dove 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 nali a zai a zai nel zai nel zai sopra sang sopra sang sopra sang sopra sang contento quail contento quaila contento quaila contento quaila lieto gao sing lieto gao sing lieto gao sing gao sing simpatico bu cua simpatico bu cua simpatico bu cua simpatico bu cua c freddo la freddo la credo freddo la caldo una caldo j caldo j caldo j dolce 甜 dolce 甜 dolce 甜 dolce 甜 grande grande da grande da grande piccolo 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 pulito 清洁 pulito 清洁 pulito 清洁 Pulito Sopra Contento Lieto Lieto Simpatico Freddo Caldo Rê Dulce Tien Dulce Tien Grande Da Grande Da Piccolo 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 PUO PICCOLO PICCOLO male poi male poi poi difficile in difficile in difficile in difficile in facile facile lis facile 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 simple alto ga alto ga alto ga alto gao sporco zang sporco zang asciutto gan asciutto gan bagnato shi bagnato shi veloce kuai su veloce kuai su lento man lento man bene hao bene hao male huai male huai difficile ying dificile ying facile simple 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 alto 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 basso di basso di basso di basso di lungo corto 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 vecchio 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 giovane 年輕 giovane 年輕 giovane 年輕 giovane 年輕 povero giovane povero giovane povero giovane povero giovane ricco fengfu ricco fengfu ricco fengfu ricco fengfu colore colore yansè colore yansè colore colore yansè verde verde luisè verde luisè verde luisè verde luisè rosso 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 basso t basso lungo corto vecchio vecchio giovane povero ricco ricco colore colore verde verde rosso rosso giallo 黄色 giallo 黄色 giallo 黄色 nero 黑色 nero 黑色 nero 黑色 nero blu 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 animale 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 e chan elefante chan elefante chan elefante chan cabra shanjang cabra sanziang cabra sanziang cabra sanziang hanadra ia hanadra ia hanadra ia hanadra ia serpente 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 il petto siungbu il petto siungbu il petto siungbu il petto siungbu giallo 黄色 giallo 黄色 nero heise nero heise blu lanse blu lanse animale animale dongu dongu delfino hai tuen delfino hai tuen elefante elefante siang elefante siang cabra sanziang cabra sanziang hanadra hanadra ya hanadra serpente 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 ser il petto siungbu il petto siungbu spalla cian spalla spalla cian bolliche muji bolliche muji bolliche muji bolliche muji dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede dente chi dente chi dente chi dente stomaco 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 ginocchio ginocchio indietro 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 gomito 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 lavoro 工作 lavoro 工作 lavoro 工作 lavoro 工作 medico 医生 medico 医生 medico 医生 medico 医生 spalla spalla pollice pollice dito del piede dito del piede dente dente stomaco ginocchio ginocchio indietro indietro beibu gomito guantau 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 lavoro gongzuo gongzuo medico medico infermiera hu shi infermiera hu shi infermiera hu shi dentista dentista 牙医 dentista 牙医 dentista 牙医 student luo shi goo zh nanti who lot shi simplu ki kuant gen giungguan poliziotto pompiere pompiele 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 famiglia giaating famiglia giaating giaating famiglia giaating padre fu cin padre fu cin padre fu cin madre mũcīn mũcīn madre mũcīn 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 genitori fu mũ genitori fu mũ genitori fu mũ phumũ nonno nonno infermiera dentista insegnante poliziotto pompiere pompaere famiglia 家庭 padre padre madre madre nana santa de muqin nana santa de muqin nana santa de muqin filia 女儿 filia 女儿 filia 女儿 filia 女儿 filho 儿子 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 Cia Guma Cia Guma Cia Guma Cia Cio Shushu Cio Shushu Cio Shushu Shushu Mnipote Wansheng Mnipote Wansheng Mnipote Wansheng Wansheng Furnitura scolastica Shushu gungying Furnitura scolastica Shushu gungying Furnitura scolastica Shushu gungying Shushu gungying Furnitura scolastica Shushu gungying Bursa Dai Bursa Dai Bursa Dai Bursa Matita Cianbi Matita Cianbi Matita Cianbi Matita Cianbi Righello Tungjizze Tungjizze Righello Tungjizze Righello Tungjizze Righello Tungjizze Nonna 盛大的母亲 Nanna 盛大的母亲 Filia 女儿 Filia Filio 儿子 Filio 儿子 Sia 姑妈 Zia 姑妈 Zio 叔叔 Zio 叔叔 孙孙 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 孙孙孙 Fornitura scolastica 學校供應 Fornitura scolastica 學校供應 Borsa 戴 Borsa 戴 Matita Cienbì Matita Cienbì Righello Tongzizze Righello Tongzizze Astuccio Cienbìhe Astuccio Cienbìhe Astuccio Cienbìhe Astuccio Cienbìhe Gomma per cancellare Cienbìh Gomma per cancellare Cienbìh Gomma per cancellare Cienbìh Gomma per cancellare Cienbìh Taccuino Taccuino Bici Ben Forbici Cienbìh Forbici Cienbìh Forbici Cienbìh Cienbìh Colla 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 G müsst Colla Colla G Glasgow Colla Prima colazione Cienbìh Cienbìh Prima colazione 早餐 prima colazione 早餐 prima colazione 早餐 pranzo 午餐 pranzo 午餐 pranzo 午餐 pranzo 午餐 cena 晚餐 cena 晚餐 cena 晚餐 cena 晚餐 cucina enfang cucina enfang enfang cuciana enfang maiale maiale astuccio gomma per cancellare gomma per cancellare tacchino forbici forbici colla ciò prima colazione prima colazione pranzo pranzo cena cucina cucina maiale maiale pepe cucina pepe cucina san miung gi sandwich sandwich san miung gi sandwich forchetta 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 chà coltello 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 piatto panze piatto panze piatto panze piatto panze panze abiti i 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 berretto mao berretto mao berretto mao berretto mao cappello mao zi cappello mao zi cappello mao zi cappello mao zi stivali pepe hujiao pepe hujiao verdura verdura sandwich sandwich forchetta forchetta coltello 刀 piatto panze abiti iifu berretto mao cappello maoze cappello maoze stivali scherzi stivali scherzi giacca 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 piattoloni cuze pantaloni cuze scarpe schier scarpe schier scarpe schier scarpe schier tal ton calzini wagze calzini wagze calzini wazze calzini wazze camicia chin shan camicia chin shan camicia chin shan chin shan gli sport ti yu gli sport ti yu gli sport ti yu gli sport ti yu bicicletta zì xing chè bicicletta zì xing chè bicicletta zì xing chè bicicletta zì xing chè calcio zú chè calcio zú chè calcio zú chè calcio zú chè pallavolo pai chè pallavolo pai chè pallavolo pai chè pallavolo giacca pantaloni scarpet scarpet gomma calzini camicia 衬衫 sport 体育 bicicletta 自行车 calcio 足球 足球 pallavolo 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 studia 研究 研究 studia 研究 studia 研究 studia 研究 arrivo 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 tiàn punto tiàn punto tiàn punto tiàn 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 imparare chiedere risposta leggere leggere parlare parlare studia studia arrivo finire finire punto punto insegnare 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 imparare imparare chiedere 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 leggere parlare chiedere parlare chiedere scrivere scrive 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 pensare rinwai rinwai pensare rinwai pensare rinwai pensare rinwai capire capire gieri capire glupo diger capire leoģ Niagara capire liaoji lode zan mai lode zan mai lode zan mai lode zan mai riposo siousi riposo siousi riposo siousi riposo siousi provare chan shi provare chan shi provare chan shi provare chan shi uso shi yong shi yong uso shi yong uso shi yong squillare huan squillare huan squillare huan squillare cucinare chu shi cucinare chu shi cucinare chu shi cucinare chu shi tritare pii tritare pii tritare pii tritare pii scrivi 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 shi pensare rinwei pensare rinwei capire liao jie liao jie capire liao jie lode zamei lode zamei riposo shi riposo shi provare provare changshi provare changshi uso shi yong uso shi yong squillare squillare huan squillare huan cucinare chu shi cucinare chu shi tritare pii tritare pii riempire tiàn riempire tiàn riempire tiàn riempire tiàn bere hè bere bere hè bere, ho, mangiare, chì, mangiare, chì, mangiare, chì, mangiare, chì, bisogno, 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 contare, chì, shù, contare, chì, shù, pagare, gong zi, pagare, gong zi, pagare, gong zi, modificare, gong gai, modificare, gong gai, modificare, gong gai, modificare, 更改 dare 給 dare 給 dare 給 dare 給 ottenere 得到 ottenere 得到 ottenere 得到 ottenere 得到 prendere inpréstito 借 prendere inpréstito 借 prendere inpréstito 借 prendere inpréstito 借 riempire 天 riempire 天 bere bere mangiare mangiare bisogno bisogno contare gi数 pagare pagare modificare cambiare dare dare ottenere ottenere prendere in prestito prendere in prestito vendere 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 godere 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 invitare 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 ching trova la la tirare la tirare la spingere tui spingere tui spingere spingere tui prendere sai chi prendere sai chi prendere sai chi prendere sai chi da po rompere t bottoms da po lo rompere da po interruttore cai guan interruttore cai guan interruttore cai guan interruttore cai guan Vendere Mà Vendere Mà Godere C'èng sàng yung Godere C'èng sàng yung Dipingere Pù liao Dipingere Pù liao Invitare Yao qing Invitare Yao qing Trova Zao Trova Zao Tirare La Tirare La Spingere Tui Spingere Tui Prendere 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 Rompere Dàpò Rompere Dàpò Interruttore Interruttore Kaiguan Interruttore Kaiguan Turno Juan Turno Juan Turno Juan Turno Juan Seguire Seguire Gu晚上 Seguire Gurao Grido 喊 grido 喊 grido 喊 sentire 感覺 sentire 感覺 sentire 感覺 sentire 感覺 scusa 介口 scusa 介口 scusa 介口 scusa 介口 speranza 希望 speranza 希望 speranza 希望 speranza 希望 preoccupazione dánxín preoccupazione dánxín preoccupazione dánxín preoccupazione dánxín amore amore ai amore ai amore ai odiare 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 sorriso sorridere 微笑 sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere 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 duk": grido sentire sentire scusa scusa speranza preoccupazione tansin amore amore ai odiare odiare sorriso sorridere sorriso sorridere ridere ridere dormire sognare sognare dai un'occhiata ciao dai un'occhiata ciao dai un'occhiata ciao dai un'occhiata ciao spazzola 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 guidare 駕駛 guidare 駕駛 駕駛 guidare 駕駛 guidare 駕駛 guidare 駕駛 visita FANG WEN VISITA FANG WEN VISITA FANG WEN VISITA FANG WEN UCCIDERE SHA UCCIDERE SHA UCCIDERE SHA UCCIDERE SHA CONSERVARE BOCCHI CONSERVARE BOCCHI CONSERVARE BOCCHI CONSERVARE BOCCHI PERDERE SHIAU GIE PERDERE SHIAU GIE PERDERE SHIAU GIE PERDERE SHIAU GIE ridere dormire sognare sognare dai un'occhiata spazzola guidare guidare visita visita uccidere uccidere conservare conservare perdere 小姐 perdere 小姐 raccogliere 挑 raccogliere 挑 raccogliere 挑 raccogliere 挑 mettere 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 passaggio 通過 passaggio 通過 passaggio 通過 passaggio 通過 mostrare jiemu mostrare jiemu mostrare jiemu mostrare jiemu impostato zú impostato zú zú impostato zú trasportare xiedai trasportare xiedai trasportare xiedai trasportare xiedai posta yu jian posta yu jian posta yu jian posta yu jian inviare fason inviare fason mossa idong, mossa restare liu restare raccogliere mettere passaggio mostrare impostato trasportare posta inviare passaggio mossa restare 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 mantenerni 保持 mantenerni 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 chaudi. autunno. soffio. snowy. soffio. snowy. soffio. snowy. crescere. crescere marrone marrone grigio viola viola sensazione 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 triste sangxing tenere tenere autunno soffio crescere marrone grigio viola sensazione sensazione arrabbiato arrabbiato triste sang xin triste sang xin spiacente sorry spiacente sorry spiacente sorry spiacente sorry tim l'abbiato la l'abbiato tim l'abbiato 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 Tempo meteorologico ventoso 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 nuvoloso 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 áspero áspero suan aspero suan aspero suan salato sian salato sian salato sian salato sian amaro cu amaro cu amaro cu amaro cu solo tan du solo tan du solo tan du tan du bellissimo mei li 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 mao cien tempo meteorologico tiensi tempo meteorologico tiensi vent gets ventosu vento vento sua ventosu vento your fond may o salato amaro solo solo bellissimo bellissimo bella brutto brutto affamato pieno pieno chong fenn pieno chong fenn pieno chong fenn chong fenn gustoso anguei gustoso anguei gustoso anguei a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato lian jia assente cheshi assente cheshi assente cheshi assente cheshi presente dantia dantia presente dantia presente dantia dantia presto 快 presto 快 presto 快 presto 快 destra tui destra tui destra tui destra tui il giro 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 brutto chowlau brutto chowlau affamato affamato pieno costoso costoso a buon mercato a buon mercato assente 缺席 presente presto presto destra destra malato malato appena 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 behold settle sum複 augen magro debole debole forte tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due attraverso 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 alla fine attraverso assetato dispessore magro magro debole forte forte tutti e due attraverso attraverso in giro in giro arretrato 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 Può essere Eisheri Può essere Yeashii Può essere Yeashii Può essere Yeashii Mai Jendebu Mai J Nein Jendebu Ma signs Jendebu abbastanza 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 insieme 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 prima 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 sempre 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 总是 sempre 总是 fra 之间 fra 之间 fra 之间 in giro 周围 周围 arretrato 向后 arretrato 向后 dietro a 背后 dietro a 背后 può può essere può essere può essere invece insieme insieme ...